Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире аргӀанара «Дега оаз» яха программа. Ер шуца дӀахьор я Дударнаькъан Макка. Гаьнарча гаьнара хьадоагӀа гӀалгӀай мукъамаш, уж доагӀа лоамара, тийнача гӀалашкара, вай дай оазаш я царца. Царца къазовни, тӀаккха гӀийла дека уж мерзаш чакхдовла чӀижашка волла, мехаца увш, наьха дегашка чудувшаш. Тахан а дахаш да уж мукъамаш, вайна хоза уж, уж дийна оазаш, вай дог тохадалийташ екаш я. Укх программе вай аьттув ба царга ладувгӀа, уж вайна хазийта вай студе хьоашалгӀа еннай говза пандарч. МагӀалбике 18-гӀа номер йолча ишколе кагирхошца болх беш йола Курскенаькъан Лида дуккхача шерашка хьерхо болх беш, хьалхарча классашкара берашта кхетам луш хьайоагӀа из. Шоашта хьабаьннача моттигацара безам, шоай овлашцара лоархӀам цар дегашка кхебеш. Цо лакхача пандара мерзаш вайна духьал оттаду, дега бухе дувш кхийна сурташ. Деррига дуне сийрдадоах малх, тийна яда лоаман юрташ. Вай программа хьаьшас дувцаргда ший вахаре пандар сел лоархӀаме хӀана ба, берий дегашка уж мукъамаш дезадалийтар хӀана эш а. Маршал хьа, Лида. Маршал да ший. Лида, тха программа цӀи я «Дега оаз», эрсий меттала аьлча «Голос сердца». ТӀаккха дагадоагӀий хьона бера хана хьай йолаш, эггара хьалха хьайна из оаз хьахезача хана? Мишта хайра хьона из хьай инструмент йолга? Да, унахой зӀамига йолча хана хӀинца хӀанз къаман кхелаца из пандар хоза хеташ а, цу боккхагӀчар локхаш а, из хоза хеташ а, Ӏомабар-кх аз, фуннагӀа дале. Аз локха тоъал ха я, бакъдар аьлча, пандар. Наьха дега чу чубужам бий из пандар, Ӏа дӀалокхаш хилча, хоза ма хетий наха. Иштта хӀама да-кх. ТӀаккха эггара хьалха Ӏайха баьккха мукъам малагӀа ба, дагабоагӀий? Да, из дагабац мага. Локхар аз, ну, биъ пӀелгаца бар мотт сона, кажется, хет сона примерно. Биъ пӀелгаца локхаш аз. ТӀаккха таханарча дийнахьа хьона хоза хеташ, Ӏа каст-каста боахаш бола мукъам бий, малагӀа ба, дувца вай? Аз каст-каста хӀанз локхар малагӀа ба аьлча, хӀанз классе берашта или Ӏомадеш хилча, царна из хьалхадаккха, царна из гӀалгӀай мо дика Ӏомабелла болаш, ховргдолаш, цу берашца, царца локх аз из пандар. ТӀаккха берашта хоза хеташ дӀаӀомаду из или. Цу пандарца локхаш хоза ма хет. ТӀаккха из хул цхьа открытый урок оал, цхьа йийла урок. Из йолча хана бехкача хьаьшашта, царна хоза, са мукъадоаккхаргдолаш, локх аз пандар, бераш илим дӀа а локхаш, аз тӀехьа пандар локхаш, из моттиг хийла нийслу тха классе. Ӏа сиха дӀаэций хӀанз бераш Ӏа дӀахьехаш дар? Да, уно хоза дӀаэц бераш. ДӀаэцаш ба дукхагӀбараш. Ӏа яха гӀалгӀай мотт ца ховш наггахьа, хӀанз укх шера бераш да наггахьа мара, а так иштта гӀалгӀай мотт хов берашта. Безам ба цар из Ӏомабе. Так байташ Ӏомайт аз царга, хӀама дийце. Первый класс мара я сога, да, еце, да, цар гӀалгӀай мотт дика дӀаэца болаш, Ӏомабе болаш дий, фуннагӀа дай са могар хӀама да аз берашта, иштта сай долаш санна, леладеш иштта моттиг я тха цига. Уж цхьа боккхача безамца хьайолча хьахургдолаш санна. Да, ла, чӀоагӀа дика да хӀанз бераш. Бакъдар, башхало ма йий мага, хьалха бераш советий Ӏаьдал долча хана, хӀанзара берашка юкъе йоккха башхало я, бакъдар аьлча. Цу хана бераш сатийна дар, хӀанз кӀезига живее вай дийнахьа да из бераш. Да, да, из цӀена бакъ да. Да, хӀанз эрсий мотт ба хов берашта, хьалха эрсий мотт хацар мага. Станти аьлча, шоайла классе хоаттар бераш, фу йоах цо аьле. Цхьа бер хулар классе, из гӀазкхий мотт ца хой, кхетабеш. ТӀаккха садитесь, ребята, аьлча, хӀанз фу йоах цо оалар. ТӀаккха цо дӀаоалар, Ӏоховша йоах вайга аьле. Иштта из де, иштта моттиг нийслора хьалха. ХӀанз-м хьай дӀаала ма деза цхьа, уже деррига хӀанз. ХӀанз-м хийла Ӏа гӀалгӀай метта дӀааьннараш дар ца кхеташ хул. ЦӀаза гӀалгӀай метта цар ца кхеташ хилча, кӀезига таржам ду аз царна. Таржам деш, дӀакхетабу аз уроках дале, мича беза мича, масса урок из гӀалгӀай дар, гӀазкхий дар, русский язык, дӀакхетабе болаш, мишта тайпара из де, царна таржам де, хӀанз со царна дӀакхетабе болаш. Бакъахьа да. ТӀаккха хӀанз, Лида, цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона Ӏа, дувца вайна, малагӀа мукъам боаккхаргба Ӏа? ХӀанз мага аз вайна боаккхаргба мукъам малагӀа ба аьлча, тахан Магасе ма кхаьча, йиса рузкъан болхица кхаьча, цу Магасех лаьца илли дар вай локхаш. Цун мукъам баккха безам ба са хӀанз. Баркал, Лида, геттара хоза мукъам бар. Сона хезачох, пандар ший тайпа оамал йолаш, иштта инструмент я оал. ТӀаккха из пандар локхаш вола саг вий, пандарчоа цӀи лелаеш вола саг. Цунна дега оттам хоал йоах цун. ТӀаккха иштта хьоца нийсъенна хиннай моттиг пандаро ше хьалхадоаккхаш, малагӀа мукъам баккха беза? ЦӀаза ше хьалхабоаккх цо. ЦӀаза сай керто хьалхабоаккх кӀезига дий, цо ше болх беш хилча керто, пандаро болх беш хилча тара, тӀаккха дӀанийслу из малагӀа мукъам баккха мегаргба, баьккхача малагӀа дикагӀа ба аьнна. Иштта моттиг нускал са. Вай ма харра вахаре тайп-тайпара моттигаш нийсмалой, цӀаза цхьа хоза хӀама хул, цӀаза гӀайгӀа е езаш, иштта ха йоагӀаш хул. ТӀаккха из хоалу хургда ма дий цунна, малагӀа мукъам баккха беза. Из да-кх из. ДукхагӀа малагӀа мукъам баккха безам хул хьа? ЦӀаза, со тха школера учителька энергичный йоах аьле. Энергичный се хиларах дезий, халхареш, дукха тӀаккха бераш халхадоахаш классе, иштта цӀаза сакъердам хул тха классе. ДӀа ма бийхьа халхабовла-кх хӀама дийца гӀалгӀай меттала аьле дий, иштта хӀама дукха аз классе. ЦӀаза из халхара мукъам хьахезачул тӀехьагӀа дегӀ духхьал гон юкъе дала безам болаш хул, халхавала безам болаш. Иштта йислу. Берашта хоза хетий тӀаккха Ӏа пандар локхаш халхар? Цхьа гӀадболх, гӀадболх чӀоагӀа. Хоза хет. Там дӀа Ӏомадаь, цхьа гӀалгӀай дар дий, цхьа дӀа Ӏомадаь гӀерташ, дӀанийсде гӀерташ, цхьацца хӀама леладу-кх цу классе. Берашта хӀама дийце. ХӀанз а цу Ӏомадеча, а маца Ӏомаду, маца хургда царна из. ДӀаэца, да, из де цудухьа. Ший ханнахьа де деза, ший ханнахьа хьадой хӀама чӀоагӀа. Ханнахьа де хӀама чӀоагӀа дика хул мара. Иштта да. Нийса да-кх из. ХӀанз иштта дистачул тӀехьагӀа, Шайли, дуккхача наха хьалхашка пандар локхаш, хӀаьта хьа пандар локхаш башхало малагӀа я? Даьла, наха юкъе пандар локхаш хилча, хозагӀа лакха ма гӀертий хьо из лакхаций. ХозагӀа, цар дег чу бужа болаш из, цун мукъам, цу пандара мукъам. Иштта хьоч со. ТӀаккха цӀагӀа лакхар, наггахьа гӀулакх из ха Ӏаяхсал, цу балхара чувеча, ишколе чувеча, мара цӀаза пандар дагабоха хилац кхыметтел, сов чӀоагӀа кӀаьдвале дий, дагабохаш хилац. Иштта моттиг нийса. Бехк бац ишколера болча, геттара хала ма бий. ХӀанз вообще кхыча тайпара да из, хьалха мо дац хӀанз. Совсем кхыча тайпара. ТӀаккха иштта цӀагӀа оалий хьога пандар лакхе, кӀезига самукъадаккха вай? Даькъон кхы аьнна хӀама дац. Дукха ишколе лакха безаш, цун массанахьа мероприяти нийслу. Иштта лакха безаш, цхьацца моттигаш нийслу тха школе. ТӀаккха цу моча метте Ӏайха хоржий Ӏа малагӀа мукъам боаккхаргба? Цар темайга хьежжа. Цар тема малагӀа я хьажий. Цу темайга хьежжа локх аз. ТӀаккха Ӏа пандар локхача хана малагӀа хоалам хул хьа? СенагӀа уйла ю Ӏа? Мишта дика лакхача хоза хургбар хьо ер, нийса хургдар хьо ер, аьнна дий, массанена тоам хургболаш, иштта аьле, дӀанийсду-кх аз мара. ХӀанз вай ГӀалгӀай мехка Ӏа салоӀаш, духхьал сица салоӀаш, дега салоӀам хулаш моттиг йий? Даькъон кхы цига араяьнна хиннаяц мара. ЦӀагӀа, се дукха цӀагӀа хила безам болаш да, цӀагӀа салоӀа, дукха чулесса цо. Цу балхара чу. Безам бацар хьа, барий иштта? Дукха, хоза лоамаш, даькъон, геттара хоза дукха моттигаш дукха ма йий? Безам бац Ӏа яха. Ший цӀагӀа дика да, ший цӀагӀа хилча. А тӀаккха доазол арахьа хинна хиннай хьо? Цхьаннахьа хиннаяц мара. Хиннаяц. Хиннадац цигача. Вай гӀалгӀай культуре кхалсаг кхуврча Ӏадат лорадар лоархӀ. Мишта вӀаштӀехьадоал хьа иштта ишколе болх бе, пандар лакха, цӀагӀара мел дола гӀулакхаш де? Даькъон, кхалсаг нагахьа ше яле, массанахьа кхе еза-кх из. Йийца яц цо аьнна Ӏоха еза, нагахьа ше кхалсаг массанахьа кхувргйолаш хӀама хьаде деза цо ше. Иштта хет цо, распорядок еза цо. Ер дича ер хургда, ер дича из деза аьнна, кхы со кӀаьдвеннай, со из даьд аьнна ала йиш йолаш хилац цӀаза. Ший цӀагӀара дар хьаде деза, ишколе дар хьаде деза. Хьай дега оаз хазийта аьнна ха гарга этташ санна хет сона. ХӀанз аз вайна халхара йиш локхаргья, къаьнара халхара йиш. Духхьал мукъам хинна Ӏац гӀалгӀай пандаро дӀаоалар. Цо вайна хозийт лоаман шодай тат, гӀалаш заманца доах са. Тахан студе хьоашалгӀа енай из шеттара дег чу леладеш, хиннар буча хьесташ, долаш дар дезаш тӀаэцаш яха саг. Аз кердадоаккх, телехьежархой. Вай программе дакъа лоацаш я хьехархо, пандарча, къаман гӀулакхаш лорадеш йола Курскинаьн Лида. Лида, хьога Далла аргӀанара хаттар да са. Хьо мукъа йолаш йола де хулий хьа цхьаккха, школе балха а йоацаш, цӀагӀара дар, кӀезига-дукха де дезаш дола гӀулакхаш хьа кӀезига да. Сенца дӀадолалу хьа из ма дола де? ЦӀаза ха хулаш да, тхона ши ди цӀагӀа ма дий тхона, шоатта, кӀиран ди. ТӀаккха цу хана ха йоагӀа. Мукъа болаш, сай шин передачега хьожаш, хоза передача шин чӀоагӀа яр мара, сона хоза хеташ, цунга хьожаш, лелай передачега хьожаш дий, дукха гӀалгӀай дар дий, из хоза хет сона, бакъдар кхы кино иштта со хьожац, сона интерес яц цунца. Даьла раьза хилва, тхона геттара дика хет хьона из езаш шин хилара. Передача, вообще из лелай передача, сона аз цӀа чакхъяьлтац, сона ха ховш. А йицъенна хӀама хиннадац никогда. Со хьожац со мича хана, из мича хана хьахьокх, мича хана. Из де, из дӀахьожац со, цудухьа чакхъяьлтац, се дӀа ца хьожаш. Обязательно цунга хьежа езаш хоза, хоза хет сона шин передача ваха. Баркал. Иштта. ТӀаккха иштта хьо кӀаьдийна йолча хана низ сево метта оттабу хьа? Даькъунра со кӀаьдийнача хана дика чай дий. Чай мел чӀоагӀа дика хул сона. Чай дукха деза сона, бакъдар аьлча. КӀезига сийрда. Сийрда чай цун метта оттаю со кӀезига. Балхара чай еча. ХӀаьта вай ма аллара, ишколера болх геттара хала ма бий из. Даькъун хӀанзан тем более ба, хьалха иштта дацар из. Советий Ӏаьдал долча хана иштта хала бацар. Ну, хала ба ала хӀанз хӀама дац. Хьона бераш дезий, из болх хьабе йиш йолаш ба-кх. Ну, хӀаьта сога хаьттача, бераш дезаш воацаш вола саг ишколе болх фу де вода? Бераш дезаш хилча, балха, са балха хала ма да, бакъдар аьлча. Сона, бакъдар аьлча, сай болх дукха беза. Сона дага дӀахийца бацар аз никогда в жизни, сона мога-могаш. Аз болх бу дукха я, сона дукха беза сай болх, бакъдар аьлча. Лида, хӀанз масала, вай гӀалгӀай мехках цхьаккха хӀама ца ховш хьо йолча, саг веначул тӀехьагӀа вай гӀалгӀай къам хьаьша тӀера хилар дӀагойташ малагӀа даар кийчдаьдар Ӏа? ДегӀан вай гӀалгӀай даараш дукха ма дий вай, хоза долаш, эздий долаш. Цхьа дулх хьалтӀам бийраш ма дий вай. ТӀаккха сискал, кӀудар, коартол цунца чӀоагӀа хоза да. Иштта чӀаьпилг ма дий вай. Из хьадергдар-кх аз цунна. Вай хозал, вай дикал дий, вай даар цунна дӀагойтар сага. А тӀаккха мукъам малагӀа боаккхаргбар Ӏа цунна? Мукъам, из тайжа мукъам боаккхаргбар аз, сатийна вагӀаш, тайжа мукъам чӀоагӀа хоза ма бий. Лида, хӀанз иштта из масал духьал оттае, хьайолча из хьаьша венаш санна цхьа мукъам баккха вай. Из гулбаьккхина лоам ба яхаш яр из. Гулбаьккхина лоам ба сона, цу лоаманца со ю ала, со езнача жимача кӀанте со дӀайига волаву ала. Хьалха локхарча йоах. Дешашца локхаш хилча геттара хоза бар из мукъам. Локхаш, из илли да из иштта. Дешаш долаш. ТӀаккха хӀанз иштта вӀаший дустачул тӀехьагӀа, халах фу хет хьона? Цхьа керда хала мукъам Ӏомабеш, е цӀагӀарча дезала цхьа моллагӀча хозача цӀен кийчо еш, иштта хьай ха дӀаяхьар. Ший ма барра хӀанз вай гӀалгӀай эздел боарам бий, из лорабеш. Пандар лакхар хоза ма дий, цӀагӀа локхе, ара локхе, мичахьа локхе. Из пандар локха локхаш, ший гӀулакх хьадеш хилча аьнна. Иштта нийсде мегаргда из, ший вӀаштӀехьа доаллача тайпара из ма хулий, вӀаштӀехьа ца доаллаш лакха хӀама хьадеш хьавоале, иштта дӀахо хоза иштта. ВӀаший дувзаде шаккхе хӀама да дӀахьо шаккхе, шоаш шаккхе да. Дувзаде йиш йолаш да из, дувзаде йиш мегаргдолаш да из. Пандара оазлий да, селханений, таханений юкъера лоаттам ба. ТӀаккха хӀанз кхерий хьо хӀанзарча заман паргӀато йий, цо кагирхой хийра бахар дийнача пандара оазах, вай культурах. Мишта лорае еза хӀанз хьога хаьттача дега оаз? ДегӀа вай культура фуннагӀа да, моллагӀа да, хьалъае еза-кх из. ГӀалгӀай мотт хьалъае бе беза, цунца вай культура хьалъае еза. Вай хьал ца эча хьано э еза из? Ара баьхка наха э еза мича еза, культура э еза вай, вай воаш э еза вай культура, вай гӀулакх вай хьаде деза-кх вай. Вай цӀенъяьккхе мишта хул? Из мо вай мохк ба-кх ер, вай моттиг я-кх ер Макка. Цудухьа вай воаш хьадаьр мара хургдац, арарча наха да мишта дувц. Нийса да Ӏа яхар. Ара хьарбараш шоай культура, шоай культура ма йий цар. Вай хьа, вай хьаде деза-кх воаш. Иштта хӀама да-кх. Из кхувш боагӀачарга дӀаволавала везаш ва сога хаьттача. Обязательно царга дӀалу ма дувц. Цудухьа цу берашта из илли Ӏомаде гӀалгӀай меттала, гӀалгӀай меттала дӀа, из царна дӀакховдадолаш, дӀакхетабе болаш из гӀалгӀай мотт я. Цудухьа из илли локхагӀа тӀаккха бейташ йита Ӏомайой йоах гӀалгӀай меттала. Цхьабараш-м Ӏомае вӀаштӀехьа доацаш хул, ну, уж бита-бите посрока, кӀезига царца болх бе безаш хул цхьаболчарца. Ноаношта дӀа гӀадболх, иштта битача, чӀоагӀа гӀадболх, нана, цхьа внимание цу берашта йича дий. Шоай вар хьакъоастача, хоза ма хет. Халонаш нийсъелча, иштта юхатӀехьашка ца йоалаш, дӀахо дӀаяха хьа малагӀча оамало гӀо да хьона? ДегӀа къонара, со тӀехьашка, са цӀа аз, хӀа, аьнна аьларий, Макка, никогда тӀехьашка йоалаш оамал хиннаяц са. ЦӀа аз хӀа аьларий, дӀадаьлар из. Хьашка яхар цо тӀехьашка ца ерзаш массахана. Цунах наха воккхалуш хилча, тем более, хӀаьта а дий, хьашка дий, хьагӀерт цо. ТӀехьашка гӀерт вала безам бац. Ший-ший оамал ма йий сага, Макка. ТӀаккха сай оамал хургья-кх из Ӏомадаь хӀама дий. Кхера даь йоазув мо да ма йоахий ший Ӏомадаь хӀама. Сай иштта хьайоагӀаш я-кх цо. ЦӀа аз аьларий, дӀадаьлар из. ТӀаккха хӀанз цхьа мукъам баккха вайна. Андали. Баркал. Даьла раьза хилва, Лида. Геттара хоза мукъам бар. Из Ӏа хьалха мел баьккха мукъам, болх беркате хилба. Ӏа хержа болх, хьехархо яхар, хала, вай ма аллара, хала болх ба, бехктокхаме ба. ХӀана аьлча юххьанцарча классе дагӀаш дола бераш, цар хӀанз дӀаӀомадаьр, цар вахаре дусдолаш хӀама да. Из бахьан, болх беркате хилба. ДӀахо хьа дӀа мел йода, хьо хье раьза хургйолаш хьай балха. Бераш хьона раьза хургдолаш. Иштта дӀачакхъяла Дала аьттув боаккхалба хьа. Тхо долча яргӀа а Даьла раьза хилва. Иззал Ӏа тхо дог гӀоздаккхаш хилара. Баркал хилда шоана, со хьаехара, со кхайкара, со дагайоахара, Даьла шийна маьрша йолча ди ираз аьттув хилба шун, из йолча хана, Даьла раьза хилва шоана. Амин, баркал. Вай Дала аьннадале тӀехьара вӀашагӀкхетар дац. ХӀаьта хӀанз вай программа чаккхенга кхаьча йолаш цхьа хоза мукъам баккха вайна. Хьамсара телехьежархой, вай программа йилла ха чакхйоал. Къаман хоза гӀулакх лорадеш, вай культура дегӀайоалаеш дӀадаха Дала низ лулба вайна. Баркал шоана тхоца хилара, иразал диза хилда шун вахар, Ӏадика хийла.